Ijoro ryiza shuti mukunzi udukurikira uri mu bice bigiye bitandukanye, nkwifurize kugenda ugira ijoro ryiza. Nyaboneka ari nako ngusaba kureba ahantu handitse ijambo subscribe, ubundi ukagirikanda, ubundi tukajya tubana gatanu kuri gatanu mu makuru yacu. Ndaza kuba ngenda mera hano mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku makuru yiriwavugwa na ndetse na magingo aya ngaya. Ingabo z'abarundi FDNB zongeye kuba zigenda zitungura abantu hano mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni nyuma y'imirwano ikomeye cyane yaje kugenda iba mu bice by'imurenge za Karehe hose ndetse na za Uvira, dore ko ingabo z'abarundi zikomeje kuba zigenda zitwara neza hano ku butaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Byemejwe kandi byashyizweho umukono n'amasezerano. Ubu izindi ngabo z'abarundi ziraza kuba zigenda ziyongera ku butaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni nako kandi ziza kuba zigenda zihahurira n'ingabo za Zambia, nazo zamaze kuba zigenda zigera ahangaha ku butaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaza kuba tugenda tugaruka ku gace izi ngabo za Zambia zabashije kuba zigenda zigeraho. Mvuye ahangaha kandi ndaza kuba ngenda ngaruka kuri FDLR yongeye kugenda igaba ibitero bikomeye cyane. Ibi bitero FDLR ikaba yabigabye he, turaza kuba tugenda tubigarukaho gatanu kuri gatanu mu makuru yacu agiye agezweho. Ngira ngo nyaboneka ni amakuru menshi ndaza kuba ngenda ngarukaho. Igisirikare cy'u Burundi FDNB ni igisirikare kimaze kuba kigenda kigira abasirikare batari bakeya hano ku butaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umunsi uko ugenda wiyongera, umunsi kundi uko ugenda wiyongera, ibitero ndetse na bimwe mu bikorwa bya gisirikare bikomeza kuba bigenda byiyongera hano ku butaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Magingo aya ngaya ingabo z'umutwe udasanzwe Special Force y'abarundi iri hano mu misozi miremire y'imurenge ikaba yamaze kubigenda yemeza yuko yagiye gutabara Ikarehe, ikaba yaragize uruhare rukomeye cyane mu mirwano ikomeye cyane yaje kuba igenda iba mu bice bigiye bitandukanye byangaha mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyi ni imirwano ikomeye cyane yabaye kuva ku munsi w'ejo ikabera mu midugudu ya Murangara ndetse na Kaburungu muri Bogote hano muri Kabare. Iyi mirwano ikaba yarasakiranyije abarwanyi b'umutwe wa M23 ndetse n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Byumvikane ko ukivuga Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ingabo z'abarundi zita ziziramo. Maginga ya ibintu bikomeje kuba birushaho kuba bigenda biba bibi kuri uru ruhande rw'ingabo z'igisirikare cya M23. Abarundi kuva bagerayo ndetse no kuva haturikwa iturikwa ryinshi ryagiye rituma abantu benshi bagenda bibaza ku bintu byagiye biba ahangaha, dore ko yaba Perezida Evariste Ndayishimiye yagendaga anyuranya n'umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi General Baratuza. Ibi byatumye abantu benshi bakomeza kuba bagenda bibaza, ese uku kwaba ari umuyaga nkuba cyangwa guturika bisanzwe nk'uko Perezida Evariste Ndayishimiye yazaga kuba agenda abitangaza, cyangwa se Baratuza? Kuko bamwe hagiye hasohoka amakuru avuga ko ari inyeshyamba z'umutwe wa M23 zaba zamaze kuba zigenda zijya mu gihugu cya Repubulika y'u Burundi, ariko nta gihamya kigize kibasha kuba kigenda kiboneka. Ariko magingo aya ngaya ubona ko kagiye hiyongera ibitero ndetse na menace zikomeye cyane ku ruhande rw'ingabo z'abarundi bari kuba babasha kuba bagenda bakorera abarwanyi b'inyeshyamba z'umutwe wa M23. Ibi bikagenda bitera impungenge zikomeye cyane. Rero izi mpungenge ziri kuba zigenda ziba, abantu ntabwo bizeye nimba uyu mutwe wa M23 uzabasha kuba wagenda usavayivinga ndetse ukabasha kuba wagenda ukomeza kuba muri ibi bice. Ni nako uyu mutwe umunsi kundi ukomeza kuba ugenda ugerageza kuba wakandira ku mujyi wa Uvira, ariko magingo aya ngaya bikaba bikomeza kuba bigenda byanga umunsi ku wundi ahangaha, kubera ko ni umutwe wa M23 ubona ko ukigaragaza cyane cyane gushaka kwibasira ndetse no gufata utu duce, ariko ubona ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gifatanyije n'ingabo z'abarundi bikomeza kuba bigenda
bibagora cyane. Ibi bigahita bihura nuko iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeje kuba kigenda agihura n'uruva gusenya, niko nagenda mvuga, kuko maginga yangaya ni igihugu tugenda tubigarukaho gatanu kuri gatanu mu makuru yacu agiye agezweho. Ndaza kuba ngenda ngaruka ku kibuga cya Kavumu. Umutwe w'inyeshyamba za M23 wamaze kwemeza yuko nyaboneka Kavumu yaje kuba igenda iraswa n'ubutegetsi bwa Perezida Antoine Felix Tshisekedi. Hano Perezida Antoine Felix Tshisekedi ari kugenda akora ibintu mu buryo bwiwe, mu buryo bucecetse cyane. Ngira ngo nimba mwibuka ibi bitero uyu mutwe w'inyeshyamba za M23 zabanje kuba zigenda zibihakana, ndetse hagiye hanasohoka amakuru yagendaga abeshya yuko izi nyeshyamba zaba ziriho zigenda ngo zirasa imbunda zishaje, kubera ko ngo izi mbunda zishaje ngo zatuma cyangwa se zaba arizo ziriho zigenda zikoreshwa, akaba ari byo ngo biri guturika hano ku kibuga cya Kavumu. Ariko maginga yangayo uyu mutwe ukaba wemeye ko warashwe bikomeye cyane. Abasirikare batari bakeya bamaze kuba bagenda bajya hanze baguye muri ibi bitero hano Kavumu. Ubu Kavumu maginga yangaya umutwe wa M23 warazingiwe, iki kibuga cy'indege cyarazingiwe. Maginga yangaya nta rwo gucira nta n'urwo kumira, cyane cyane dore ko izi nyeshyamba zifite ubwoba bitewe n'ibikorwa igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kiri kugenda kigaragaza hano imbere ku mirongo y'urugamba mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi bigahita bituma umwuka mubi ukomeza kuba ugenda wiyongera ahangaha mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngira ngo nyaboneka twinjiye ni video y'abasirikare b'abawazarendo bakomeje kuba bagenda bakwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga aberekana uburyo ikibuga cy'indege cya Kavumu bakizitiye. Umutwe wa M23 hari bamwe mu baturage bavuga ko haje ko bagenda babona indege yasirisimbaga ahangaha, bivuga ko ari yabarwanya ibinyeshyamba za M23, ariko ikaba yagize impungenge n'ubwoba bwo kuba yamanuka hasi, kubera ko yari izi ko nimanuka igisirikare cy'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gifatanyije n'abawazarendo baraza kuba bagenda babarasaho. Nyaboneka mbere yuko nkomeza mcyondera ahantu handitse ijambo subscribe, ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu. Ntatinze ibi bigahita byemeza yuko ahangaha nyaboneka nubwo bagiye bakunda kwerekana yuko agahenge gahari, ndetse no kwerekana yuko ibintu bigomba kugenda bituza, ubu ngubu siko bimeze, kubera ko ubu nyaboneka ibintu byamaze kuba bigenda bihindura isura. Ahubwo usanga ahangaha mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uyu mutwe w'inyeshyamba za M23 uri guhura n'uruva gusenya, cyane cyane mu bitero bikomeye cyane. Ni mu gihe ubona ko ahangaha kuva Kavumu airport yaza kubigenda iraswaho, abaturage bagiye bagira amakenga menshi, ndetse bamwe bagenda bahunga, ariko uyu mutwe wakunze kubigenda ubereka yuko atari ibitera ahubwo ari ukurasa cyangwa se ari ukurwana, ukuba bari kurasa imbunda zishaje ngo zitazagira abaturage zibasha kuba zigenda zikomereza. Ni mu gihe FDLR iriho iravugaho kugaba ibitero mu gihugu cya Uganda ndetse no gushimuta. Ngira ngo uyu ni umutwe basize bakoze jenoside yakorewe abatutsi umwaka w'1994 mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu mutwe ukaba uvugaho bimwe mu bitero byasize bashimuse abaturage hano mu gihugu cya Uganda. Ukibaza ngo igihugu cya Uganda kirinzwe, igihugu cya Uganda gifite igisirikare gikomeye cyane, uyu mutwe wa FDLR waba wamaze kuba ugenda ukinjirira gute? Byose nibyo turi bugiye kuba tugenda tubanamo gatanu kuri gatanu. Ubundi uyu ni umutwe wagiye ukunda kuvugwaho gukorana n'ubutegetsi bwa Kinshasa ahangaha. Uyu mutwe wa FDLR wagiye ukunda kubugenda usohoka kuri raporo nyinshi zigiye zitandukanye za Loni, bawerekana yuko ari ikibazo gikomeye cyane. Ikindi gihugu cy'u Rwanda nacyo cyakunze kuba kigenda cyerekana ko uyu mutwe wa FDLR ubangamiye ubusugire
bw'akarere muri rusange ndetse no kubangamira igihugu cy'u Rwanda. U Rwanda rukaba rwarakomezaga kuba rugenda runatangaza yuko kuba rwarashyizeho ingamba z'ubwirinzi ari uko bafite impungenge z'uko aba ba FDLR batera igihugu cy'u Rwanda bifashishije imipaka y'u Rwanda. Ingabo za Uganda UPDF hamwe n'izindi nzego z'umutekano rero z'igihugu bakajije umutekano ku mupaka wa Uganda na Repubulika na Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko abaturage bagaragaje impungenge kubera umutekano muke utezwa n'abarwanyi bikekwa ko ari uw'umutwe wa FDLR. Abatuye mu duce twegeranye n'umupaka cyane cyane muri Nyabwishenya muri santere y'ubucuruzi ya Mupaka ndetse n'iya Nkuringo bavuga ko bafite ubwoba bwinshi bitewe no kuba FDLR yinjira muri Uganda igakora ibikorwa by'ubujura no gushimuta abantu. Abaturage bagaragaje impungenge zabo nyuma y'umutekano yahuje komite ishinzwe umutekano ku rwego rw'akarere yabaye kuyu wa kabiri tariki ya 28 Mata 2026 nk'uko Daily Monitor ikomeza ko bigenda ibi bitangaza. Daily Monitor dukesha iyi nkuru yabitangaje ni inama yabereye muri santere y'ubucuruzi ya Kamugemanyi iherereye mu kagari ka Kigezi mu murenge wa Nyabwishenya. Umuturage witwa Rumazimisi Vena yavuze ko umuturanyi we witwa Musekura Jack w'imyaka 57 atuye ahitwa Shunga yashimuswe mu mpera z'icyumweru gishize n'abantu bikekwa ko kuba ari abarwanyi ba FDLR. Aba barwanyi ngo bamusabye miliyoni 5 z'amashiringi ya Uganda nk'ingwate nyuma baza kwemera ibihumbi 500 by'amashiringi. Icyakora mbere y'uko ayo mafaranga atangwa uwo mugabo yabonetse mu ishyamba riri hafi y'umupaka aboshye amaguru n'amaboko, ubu akaba ari kuvurwa ku bitaro. Ramazimisi yagize ati twemeranyije amafaranga 500,000 ni mu gihe twari tugiye kuyatanga twarahamagawe batubwira ko abaturage bamubonye mu ishyamba ku mupaka wa Kongo. Twihutiye kujyayo dusanga agifite imigozi imuboshye mu maboko n'amaguru, amaboko ari inyuma yari apfutse umunwa n'ishati ye, amaboko n'amaguru byarahambiriwe. Twahise tumujyana kwa muganga twihuse. Manirumva Verhasi ahagarariye abacuruzi bo muri ku mupaka Town Council yavuze ko nawe yatewe n'abantu bitwaje intwaro mu ijoro ryo ku itariki ya 30 Werurwe ahagana saa 9 z'igicuku. Yihishe munsi y'igitanda maze ahamagara inzego z'umutekano bituma abo bagizi ba nabi bahunga ariko bata amasasu mu nzu. Yagize ati numvise urusaku